Bismillahirrahmanirrahim. Syahdan. Syahdan. Semalam kita masih membahas tentang niat. Kita masih ingat bahwasanya niat sumbahyang itu, apabila sumbahyangnya sumbahyang wajib, maka niatnya sengaja aku sumbahyang fardu anu. Bila niatnya sumbahyang sunat, maka dilihat. Bila sumbahyang sunatnya yang memiliki waktu, ya kah, atau memiliki sebab, maka semalam niatnya sajaku sumbahyang tarawih. Cukup aja sudah, kada bebuat sunatnya, kada apa-apa, ya kah? Atau qobliyah, ba'diyah semalam kada apa-apa. Tapi apabila sumbahyang sunat wara, sunat wara, ya kah? Nang itu yang wajibnya cuman satu aja, sengaja aku sumbahyang aja, atau sajaku sumbahyang aja, itulah semalam. Adapun membuat adaan atau qadaan itu hukumnya kada wajib, sunat aja. Habis itu pulang menghadap kiblat, menyambat bilangan rakaatnya, nah itu hukumnya sunat, ya kah. Dan melapaskannya pun juga sunat semalam. Syahdan, syahdan. Sah sumbahyang adaan dengan niat qadaan dan sumbahyang qadaan dengan niat adaan, ya kah? Jika ada baginya uzur dengan ghaim, ya kah? Ghaim itu apa? Muruk, ya kah? Muruk. Atau barang sebagainya atau yang lainnya. Sah ja sumbahyang itu, ya kah? Padahal ni adaan, tapi kita ni, kita kira habis sudah waktunya, lalulah kita tasambat qadaan, nah sah ja hukumnya. Sah ja. Atau sumbahyang ni padahal qadaan habis dah waktunya, tapi jar kita adaan, sah ja jua. Sah ja jua bila ada uzur, karena kita kada tahu nih habis lah waktunya balum kah. Itu. Apabila nang semalam basubuhnya jam 10, itu qadaan aja sudah. Bila adaan tu maulut-ulut berarti, ya kah? Itu tuh. Kan ini tak anu bakait, jika bakait namanya nih. Jika ada uzur, ya kah? Atau tiada baginya uzur, atau inya kada bisi uzur, tetapi dikosetnya, dimaksudnya akan makna adaan dan qadaan pada lugat, ya kan? Namun inya maartiakan adaan lawan qadaan itu ujarnya artinya secara bahasa. Napa secara bahasa? Adaan tu artinya menunaikan, qadaan tu artinya membayari, sama-sama bayar aja jua nih. Ada nang tunai, ada bayar, sama aja, ya kah? Ya, ya membayar-bayari jua, ya kah? Bila maksudnya sama aja dia menggawi-gawi juanya, kada apa-apa berarti. Biar bila maksudnya nang padahal adaan disambatnya qadaan, tapi maksudnya qadaan tu melaksanakan bahasa kitanya, ya kah? Kada apa-apa ai. Kenapa? Karena bahwasanya makna keduanya, arti adaan lawan arti qadaan pada lugat menurut bahasa satu jua, sama aja, ya kan? Karena adaan tu melaksanakan, menunaikan, qadaan tu membayar, membayari, melaksanakan jua, artinya sama aja, ya kan? Menurut bahasa, menurut bahasa. Adapun jika dikosotnya akan maknanya pada istilah syara, tapi apabila jar inya qadaan lawan adaan itu jarnya artinya kaya istilah agama. Kenapa kita kan maartiakan bila adaan itu berarti itu di dalam waktu, ya lah. Bila qadaan berarti kan di luar waktu. Nah, bila inya maartikan adaan lawan qadaan tu kaya ngitu, ya kan? Kaya ngitu inya maartiakannya. Atau tiada dikosotnya akan suatu jua pun, atau inya kada mengkasat napa-napa pang, tapi bebareng banar aja, ya kah? Maka tiadalah sah sumbahyangnya karena ia bersanda-sanda, itu namanya maulut-ulut. Ya kah? Maulut-ulut namanya sudah nyata, nyata aja adaan disambatnya qadaan, itu maulut-ulut kada sah. Ya kah? Tapi apabila nang tasambat banar aja adaan lawan qadaan kada apa-apa. Kada apa-apa. Misalkan kada dibuatinya pang adaan lawan qadaan, maginnya ai kada apa-apa jua, ya, kada apa-apa jua, kan kada wajib jua semalam. Dan telah mengambil Imam Barizi, telah mengambil oleh Imam Barizi pada, nah, sambungannya pian apa itu? Daripada, telah mengambil Imam Barizi daripada dua masalah. Nah, di sini ya kah, dua, di sini kata-katanya dua masalah lah. Apa? Dua masalah. Ya kah? Ini ulun membuka di dalam Tuhfah, Pak. Ini ada sedikit anu lah. Di situ kata-katanya kan dua masalah. Itu jakanya nyaman tuh pian garisi dua tu nah, tulis di pinggirnya ya kah. La'alla sawab, la'alla sawab ya kah. Anu, telah mengambil Imam Barizi daripada ini masalah itu tuh. Kenapa jadi situ? Karena redaksi di dalam Tuhfah, dalam kitab Tuhfah ya. Di dalam kitab Tuhfah itu kadada membuat wa akhadha Barizi gitu aja ya lah. An hadzal mas'alati gitu ya kan, dan mengambil oleh Imam Barizi daripada ini masalah. Nah, kaya itu aja, kadada menyebutakan masalah dua-dua tuh kadada, karena di sini kadada jua nang kedua. Ya kan? Kan dua jar lah. Berarti kan artinya dua masalah kena di bawah nih. Kadada jua, sebuting aja jua. Ya kan? Iya kan? Jadi ulun ada guru yang membuka anu ampun guru membuat jua pang dua gitu. Anu apa namanya, Guru Rifani, nah sidin membuat dua jua pang. Tapi ini dua nih nang mana dua? Kadada, sebutingnya, sebuting ja nang ada, dua tuh nang mana gitu tuh. Redaksinya di dalam Tuhfah. Makanya bila membaca kitab ini sebenarnya ya kan nyaman mendangarakan pada membaca. Ya kan? Bila membaca itu ya kan, pokoknya bila salah tanggung jawab. Bila tukang dangarakan ini sambil bapajam-pajam sedikit-sedikit kada apa-apa. Bapajam-pajam sedikit-sedikit kada apa-apa ya lah. Ulun bacakan redaksi di dalam Tuhfahnya dulu lah. Tunggu guru lah. Ya kan? Sedikit membacakan dalam Tuhfah. Inya Sabilal ini ya lah, Sabilal ini nih anu redaksinya itu lebih mirip ke Tuhfah ya lah. Mirip ya lah. Nah, di sini lah ulun membacakan ya lah. Nah, wa akhadzal Bariziyu min hadza. Nah, itu ja. Dan telah mengambil oleh Imam Barizi daripada ini hukum. Kan hukumnya kan kayak ini tadi lah. Qadaan niat adaan kada apa-apa. Ya lah. Adaan teniati qadaan kada apa-apa jua. Asal jangan mulut-ulut aja. Kada apa-apa. Nah, jadi ujar Imam Barizi, nah sidin mengambil daripada ini masalah, sidin memaham daripada ini masalah, masalah napa? Ini itu, ini masalah nang madahakan adaan taniat qadaan kada apa-apa, qadaan taniat adaan kada apa-apa. Sahnya sumbahyang qada dengan niat adaan akan jawabnya daripada masalah yang ditanyakan orang kepadanya, seyugianya kita ketahui masalah itu karena bahwasanya ia sangat baik, ya kan? Jadi jar datu pulang, "Ih, bagus banar masalah ini dipahami. Karena ini ajib ini masalah ini, masalah ini asik. Pokoknya kita harus tahu dulu ilmunya lah. Adaan taniati qadaan kada apa-apa. Qadaan taniati adaan kada apa-apa jua. Itu harus kita pahami dulu." Nah, Imam Barizi memaham ini, sidin maambil daripada hukum ini, ya kan, sidin kawa menjawab masalah. Masalahnya napa? Nah, masalahnya kayak ini. Yaitu ditanya orang akan imam itu daripada seorang laki-laki yang terhabas. Terhabas itu takurung. Jadi orang ada betakun lawan Imam Barizi nih, "Anu guru, umpat betakun ulun, urang ini dikurung orang." Dikurung orang. Dikurung, terhabas ia, terkurung ia pada tempat yang kelam, di tempat yang gelap, ya, pokoknya tempat itu kada bacahaya selama 20 tahun lamanya. 20 tahunnya dikurung di tempat situ, ya kah? Arti gelap situ pokoknya bisa kadada melihat cahaya, atau di situ tuh akses untuk mengetahui di luar nih kadada dipadahakan. Ya kan? Pokoknya kada ngartinya di luar nih, kadada habar kisah di luar, kadada. Malam aja perasanya. Itu tuh. Ya kan? Nah, urang dikurung di situ. Nah, adalah iya sumbahyang subuh di dalam masa itu dengan ijtihad serta dizankannya dengan ijtihadnya akan masuk waktunya. Jadi inya sumbahyang di dalam situ beijtihad ai. Bahasa kitanya apa? Anu, kikikira ai, ya kah? Jadi kira-kira inya sumbahyang di situ. Kira-kira, ya kah? Jarnya nih, anu, pina-pina tatarawan-tatarawan ini sudah kah? Balum kah subuh yo? Bila bisa nih, bila kaini nih bisa sudah pang nih. Ya kah? Jadi sumbahyang inya subuh menurut ijtihadnya. Sumbahyang inya subuh. Kemudian maka nyata keadaan sekalian sumbahyangnya itu jatuh ia dahulu daripada waktunya. Sakalinya waktu nang jar inya iya tu arau terdahulu. Berarti kan sebelum waktunya, inya kada tahu di waktu, ya kah? Matinya nih bila ada penjaga lewat di muka sungsung, di muka lawang nih, berarti nih bisa sudah subuh nih. Padahal penjaganya shiftnya jam 4 padahal. Jadi inya bila melihat penjaga lewat tuh baudunya sumbahyang, inya dikiranya subuh. Ya kah? Ya kah? Jadi jarinya pulang bila tangah hari, ya kah, anu, bila tuntung babagi makanan dikiranya ini sudah tangah hari, jadi sumbahyang inya juhur dikiranya, padahal urang babagi makanan jam 11. Nah, terdahulunya nih, terdahulu sumbahyang, maka berarti sumbahyangnya ini di luar waktu, maka sumbahyang di luar waktu salah. Kada lah semalam? Nah, kada. Nah, maka pertanyaannya, berapa sumbahyang yang wajib atasnya mengqadha dia? Jadi ditakuni urang, "Bapang kaya apa, Guru? 20 tahunnya sumbahyang nih. Tapi sumbahyangnya ini terdahulu pada waktunya. Ulun betakun pang, Guru, lawan pian. Ya kah? Imbah inya keluar, berapa, Guru, nang diqadhanya berarti nih?" Bila 20 tahun kada ada nang sahnya kan berarti 20 tahun lalu kalau nang diqadha. Nah, maka menjawab imam itu dengan bahwasanya tiada wajib atasnya melainkan mengqadha satu sumbahyang jua. Nah, jar sidin sewaktu aja nang diqadha. Ya kah, sekali-sekali aja. Ya kah? Kenapa jadi sekali kaya ini, Guru ai? Jadi hari pertama inya masuk penjara, ya lah, jam 4 sumbahyang subuhnya, sah lah sumbahyang subuhnya? Kada sah. Isuk jam 4 pulangnya sumbahyang subuh. Nah, apa, hari kedua sumbahyang subuh kedua itu membayari sumbahyang subuh pertama, ya kah? Jadi selama 20 tahun itu sewaktu aja nang wajib dibayarinya. Bila kalima waktunya nang salah, kalima waktunya aja sehari aja nang dibayarinya. Nah, itu tuh. Di mana memaham kaya itu? Imam Barizi memaham kaya itu karena jar sidin sumbahyang adaan taniat qadaan kada papa, sumbahyang qadaan taniat adaan kada papa. Kan hari keduanya sejak sumbahyang subuh adaan lillahi ta'ala. Padahal ini nih, padahal ini kan qadaan namanya nih, membayari hari sama semalam. Nah, itu tuh. Ya kan? Jadi 20 tahun sumbahyang inya di luar waktunya ke 20 tahunnya. Ya kah? Berapakah sumbahyang yang wajib diqadhanya? Sehari aja bila lima waktunya salah. Sehari aja. Bila dipadahakan ke 20 tahunnya mengqadha, berarti uyuhnya ulun, ya kan? Ada, sehari aja di sini, sehari aja. Sehari aja itu, sehari aja. Mana iya itu yang akhir. Berarti nang diqadhanya nang mana, Kak? Nang kada sah nang mana? Nang kada sah kan nang pertama, nang kedua membayari yang pertama, nang ketiga membayari yang kedua. Berarti nang belum tagawi nang akhir berarti, yaitu yang akhir, yang akhir nang belum digawinya, ya kah? Nah, kaya itu tuh. Karena bahwasanya sumbahyang pada tiap-tiap hari itu jatuh ia akan qadha daripada subuh yang dahulunya, ya kan? Qadha nang sebelumnya, kaya itu tuh. Karena sah sumbahyang qadha dengan niat adaan. Nah, itu ja hukum anu Imam Barizi ini memahami itu ja. Padahal kita ini padahal paham ya jua. Sumbahyang adaan sah haja dengan niat qadaan, niat sumbahyang qadaan sah haja dengan niat adaan. Tapi imbah ditakuni berapa tahun, berapa hari, Guru, nang ulun qadha, bisa aja kita kada kawa memaham. Ya kan? Imam Barizi dari sini aja kawa memaham. Sehari ja sidin nang dibayari, sehari ja. Dan tiada disyaratkan pada sembahyang qadha itu meniatkan qadha. Ya kah? Urang sembahyang qadha itu kada wajib meniatkan qadha seperti yang telah terdahulu kenyataannya. Itu tuh. Soal, jika ditanya orang bahwasanya telah, misalkan urang batakun pang kayak ini pulang dibahas urang nih, telah sabit nas, nyata sudah dalil, nas itu dalil lah, nyata dalil atas bahwasanya barang siapa sumbahyang juhur dengan ijtihadnya akan masuk waktunya, kemudian maka nyata keadaan sumbahyang itu jatuh dahulu daripada waktunya, tiadalah jatuh sumbahyangnya itu akan qadhaan daripada sumbahyang yang luput atasnya, maka apa perbedaan antara masalah ini dan masalah yang kedua itu? Habis itu sini nih, ya datang pulang. Nah, ada pulang masalah kayak ini, urang nih mahual kayak ini. Maka semalam jar kita belajar sudah. Bila urang tuh sumbahyang, contohnya sumbahyang juhur, tadahulu kan inya ini sumbahyang juhurnya ini menentukan waktunya berdasarkan ijtihad. Jadinya masuk sudah nah juhur. Sumbahyang inya, sakalinya belum masuk lagi sumbahyang juhur. Ya kah? Kan semalam jawabannya sumbahyang juhurnya sah lah. Kada nih. Ya kah? Kan kada sah sumbahyangnya. Berarti kan bila kada sah, dan itu kan kada kawa menutupi qadhaan nang semalam nih. Kenapa jadi masalah ini jadi kawa? Ya kah? Masalah ini kawa kenapa? Nah, jawab, ujar datu jawabannya kayak ini. Adapun perbedaan bahwasanya masalah ini tempatnya pada orang yang mengerjakan sumbahyang dengan qasad, bahwasanya yang dikerjakannya ialah sumbahyang yang telah masuk waktunya. Nah, ini ngalih memaham sedikit lah. Nah, nang ini jadi kada sah kenapa? Nang semalam tuh gara kasus semalam. Kasus semalam kan kayak ini, bila urang tuh sumbahyang, ya kah, ujarnya sudah masuk waktu, ya kah, sumbahyang inya, sakalinya belum, ya kah, maka kan sumbahyangnya nih kada sah. Dan ini semalam kada kawa jadi mengqadha sumbahyang nang semalam, kada kawa. Kada kawa ngini menjadi qadhaan bagi sumbahyang nang inya pernah tertinggal, kada kawa ngini. Kada kawa ngini. Ya kah? Nah, kenapa kalau nang tadi pang kasusnya kawa, di mana selisihnya, di mana? Nah, ujar datu selisihnya sumbahyang nang kada sah ngini, nang kada sah nih karena inya niatnya mengerjakan sumbahyang ini. Juhur tuh juhur ini. Niat di hatinya nih, usolli, sengaja aku sumbahyang fardu juhur ini, juhur ini. Sedangkan masuklah waktunya kada, nah makanya kada sah. Betakyin ini pang guru ai, kada sah. Nah, dan masalah yang dahulu, adapun masalah nang semalam, nang tadi, nang sah nih, itu tempatnya pada orang yang mengerjakan sumbahyang dengan bahwasanya yang dikerjakannya itu ialah sumbahyang yang wajib atasnya dengan tiada mengqadha sumbahyang telah masuk waktunya, ya kan? Nah, adapun nang sah tuh kayak ini, inya kan sengaja aku sumbahyang fardu juhur, juhur nang mana kah? Nang penting fardu juhur, makanya ya kah, misalkan ini belum masuk waktunya, berarti juhur ini juhur nang semalam. Nah, kayak itu tuh. Adapun kasus nang memadahkan kada sah, itu sajaku sumbahyang fardu juhur ini. Nah, berarti kan takyin ini nih, sekalinya belum masuk waktunya, nah kada sah. Nah, itu. Ngalih tuh, ngalih tuh, ngalih. Ngalih tuh memahamnya, ngalih. Memaham di kitabnya ini ngalih. Mendangarakan ulun jelasakan tuh, oh, nyaman aja itu, ulun itu, nyaman aja. Biar ulun mencari pahaman itu tuh nang beliuran ya. Ingat banar guru ai, ulun ujar guru Karim, jar sidin ya, membacakan kitab jar sidin paling sejam kada sampai, mutolaahnya tuh sampai 3 hari 4 hari jar sidin mutolaahnya. Ya kah? Bagi santri buhan ikam, sidin wadai buhan ulun guru. Buhan ikam sidin belajar paling ikam buka sabilah, sabilah haja nang ikam buka sidin ranai. Tapi bagi urang nang membacakan kitab sabilal, ya, itu kada mayu sebuting dua kitab tuh kada mayu. Tuhfahnya dibuka, Mughninya dibuka, Nihayahnya dibuka, ya kah? Anu, napa lagi itu? Nang biasanya dibaca itu apa? Hasyiah Tarmasnya dibuka, ya kah? Banyak modalnya, banyak guru ai. Banyak modalnya, banyak modalnya membacakan kitab ini banyak. Ini pahamnya. Jadi bedanya di mana? Bedanya nang samalam itu inya maanggap handak sumbahyang juhur ngini, sakalinya belum masuk waktunya, kada sah. Ya kah? Adapun nang sah, sengaja aku sembahyang juhur, adaan atau qadaan, sah aja ngitu. Nah, itu tuh bedanya di situ. Dan mengikut akan Imam Barizi pada fatwanya yang tersebut itu Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli. Nah, itu tuh. Jar Imam Ibnu Hajar lawan Imam, iya, aku ngiring jua nitu ya kah, sama aja kaya itu jua, sah aja jua ya kah, anu sahari aja jua nang diqadanya. Nah, sudah tuh masalah niat ya kah. Rukun yang kedua, takbiratul ihram pulang. Jadi sumbahyang sudah, masalah niat sudah lah. Nah, ini pulang takbiratul ihram. Takbiratul ihram yaitu melepaskan Allahu Akbar. Jadi, lapas takbiratul ihram tuh Allahu Akbar. Kenapa jadi rukun sumbahyang tuh ada takbiratul ihram? Karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu." Artinya, bermula yang mengharamkan di dalam sumbahyang, tahrim itu artinya yang mengharamkan. Yang maulah haram di dalam sumbahyang itu takbir. Tahrim, tahrim sumbahyang, yaitu artinya yang mengharamkan. Jadi tahrim itu artinya yang mengharamkan. Tahrim kan maknanya yang mengharamkan. Yang mengharamkan di dalam sumbahyang itu takbir. Dan tahlilnya itu salam. Dan yang maulah halal, menghalalkan di dalam sumbahyang itu salam. Artinya napa, urang tuh bila sudah Allahu Akbar, nang asalnya boleh makan. Tapi bila sudah Allahu Akbar, haram makan. Nang asalnya bapander boleh, tapi bila sudah Allahu Akbar, haram bapander. Jadi Allahu Akbar itu nang maulah haram makan dan bapander itu Allahu Akbar. Nah, itu tuh. Dan lagi sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza qumta ila sholati fakabbir," ya Nabi. "Idza qumta ila sholati fakabbir," ya. Artinya apabila berdiri engkau kepada sembahyang, bila ikam berdiri sembahyang, maka takbirlah engkau. Fakabbir, maka takbir. Bila ikam, jar Nabi, berdiri handak sembahyang, fakabbir, takbir, jar Nabi, takbir. Ya kah? Al aslu fil amri lil wujub. Ya kah? Bila ada fi'il amar dalam Al-Quran dan hadis, itu asalnya menunjukkan wajib. Dan dinamai Allahu Akbar itu takbiratul ihram. Allahu Akbar tuh disambat urang takbiratul ihram karena bahwasanya ia mengharamkan akan barang yang ada ia halal dahulunya daripada perkara yang membatalkan sumbahyang. Kan kaya bagarak itu boleh hukumnya. Bagarak kada apa-apa, bejoget macam-macam kada apa-apa. Tapi bila sudah Allahu Akbar, tinggal tiga kali aja batasnya. Makan boleh, minum boleh, tapi bila sudah Allahu Akbar, ya kah, kada boleh am. Nah, berarti kan takbir itu nang maulah haram, ya. Makanya disambat takbiratul ihram. Tapi kalau nang bapander biasa aja, takbir, Allahu Akbar, itu takbir aja. Jangan disambat takbiratul ihram itu, takbiratul ihram itu dalam sembahyang aja. Nah, itu takbir biasa aja nih tuh. Nah, bermula hikmah, nah ini rahasianya jar datu nih. Bermula hikmah rahasia memulai sembahyang itu dengan Allahu Akbar. Rahasianya napa? Allah yang Maha Besar. Allah yang Maha Besar tuh Allah. Yang luar biasa tuh Allah. Nang luar biasa tuh Allah. Nang hebat tuh Allah. Ya kah? Nah, kenapa bila sumbahyang itu dimulai dengan lapas kaya itu? Kenapa? Karena supaya menghadirkan orang yang sumbahyang itu akan maknanya, supaya urang nang handak sumbahyang itu kaganangan lawan maknanya. Napakah maknanya tadi? Yang menunjukkan ia atas kebesaran Tuhan. Nang mana maknanya gitu? Allah nang hebat tuh Allah, nang luar biasa tuh Allah, nang kawa diperpegangi dan dikacak tuh Allah. Supaya kita nih ingat makanya Allah. Makanya guru ulun, guru lah, kan takbir itu macam-macam lah. Takbir itu kan macam-macam. Cara urang maangkat takbir itu kan macam-macam. Ada nang baangkat dahulu mulai bawah, dalam mulai bawah sampai habisnya di sini ada jua. Nah, ulun bahari guru belajar lawan anu guru ulun ya kah, dan sidin sehat panjang umur ya kah. Nah, jadi guru ulun bahari melajari gini, jar sidin maangkat takbir itu angkat bedahulu jar sidin. Angkat bedahulu. Isyaratnya napa? Kita ni menyarah bedahulu di hadapan Tuhan. Basarah, inggih Tuhan ai, pian nang hebat tu pian. Inggih Tuhan ai, pian nang luar biasa tu pian. Angkat dulu jar sidin. Rasakan dulu hanyar Allahu Akbar. Kaya urang manyarah, betul manyarah. Nah, kaya itu dulu gue. Ulun dilajari guru. Maangkat takbir tu bedahulu lo. Ya kan macam-macam caranya lah. Ada nang baangkat bedahulu, ada nang mulai bawah, yang Allahu Akbar. Ada. Ini kita belajar di sini. Ada nang mulai sini, Allahu Akbar. Ada nang mulai bawah, Allahu Akbar. Ada jua. Ada jua nang mulai bawah jua, Allahu Akbar. Ada jua ampat caranya mangkat takbir, berataan tu ada dalil dan sanadnya. Nah, namun nang ulun melihat guru ulun sumbahyang, sidin melajari, ya kan? Nang itu guru bahari melajari baangkat bedahulu. Itu tuh. Karena kita sumbahyang ini kan disuruh shollu kama raaitumuni usolli. Sumbahyanglah kalian jar Nabi sebagaimana kalian melihat aku. Kita kada kawa melihat Nabi. Ya kan, sahabat nang melihat. Sahabat sumbahyang dilihat tabi'in, tabi'in sumbahyang dilihat tabi'it tabi'in, tabi'it tabi'in sumbahyang dilihat oleh tabi'it tabi'it tabi'in. Karena kita ini berapa kali tabi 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 tabi'in sudah kita ini. Nah, itu tuh. Lawan nyaman guru ai, apabila kita nang bisi sanad, kita nang sumbahyangnya tu belajar, ya kan, musyahadahnya tu nyaman. Hati tu waktu beucap kaini pang nah, nyaman, inya belajar kita. Sanadnya tu lalu rantainya tu lalu bergerak ha lalu, apa? Lalu bergerak ha lalu rantainya, nah, itu tuh. Sudah. Jadi hikmahnya itu kenapa jadi dimulai dengan supaya kita ni sadar Allah tu nang iyanya tu Allah. Nang kawa diingkuti tu Tuhan. Tuhan nang maha besar itu. Yang bersedia ia bagi berkhidmah akan Dia, nang mana inya bersedia untuk tunduk lawan sidin, lawan siin, ya. Supaya sempurna baginya haibah dan khusyuk. Tujuannya apa? Tujuannya supaya waktu kita menggawi ngitu, hati kita ini timbul haibah, timbul rasa ta'zim, timbul rasa khusyuk, timbul rasa ngitu timbul. Apa? Inya lah kita ni kada kaya orang-orang soleh pang lah, orang-orang soleh tu luar biasa guru ai. Ali Zainal Abidin lah sidin lah. Sidin tu handak dulu, handak kapauduan ja, handak kapauduan, gatar nih. Handak kapauduan nih menggatar tangan nih, gatar handak kapauduan. Nah, jadi jar anu, kenapa guru pian modelnya? Aku sini handak betamuan lawan Tuhan, wih. Mulai baudu tu tambus sudah. Ada kita ni saparu sudah sumbahyang, kada ingat bahwa sorang sumbahyang ni ya kan. Kada ingat. Siapa kada ingat? Buktinya kada ingat, ayat tu mulainya Fatihah yang dibaca. Amin. Bingung pabila mangkat tangannya kan. Kita tu ya kan. Jar guru Sungai Jingah bahari sidin, bila nang handak khusyuk itu dasar mulai adzan tu guru ai. Mulai adzan tu dasar bila kita tu lah dasar mulai adzan nang dangarakan mau sembahyang tu ingat. Tapi bila nang ajan tu masih gelabak gelabak gelabak, ya kah? Tulus tu, tulus. Nah, jadi itu tujuannya ya kan? Tujuannya ta'zim, ta'zim, at-ta'zimu li amrillah, supaya timbul haibah, supaya timbul haibah. Haibah Tuhan tu timbul. Maka haibah kenapa? Hati kita ini kasih menang. Iih, Allah ni nang iyanya ni Tuhan ni nah. Nah, lawan Tuhan ini nang iyanya, lawan Tuhan itu nang iyanya. Nah, itu tuh. Mudahan kita kawa lah, mudahan kawa ulun doakan pian, pian doakan ulun, kita sama-sama ya kan, kita sama-sama, kita sama-sama. Dan dari karena inilah dituntut, nah, karena guru ai meucap takbiratul ihram itu lapasnya Allah Akbar, supaya hati kita ini sadar, kita ini tunduknya tu lawan Tuhan, oleh karena itulah, itu tuh. Kemudiannya segala takbir intiqal supaya kekal baginya dengan haibah dan khusyuk pada sekalian sumbahyangnya. Nah, kada sampat lawas tuntung, walam yakul lahu kufuwan ahad. Ingat pulang, inggih leh, Tuhan nang iyanya nah, Tuhan nah. Ya kan? Tuhan nang iyanya. Karena tiada ruh bagi sumbahyang dan tiada sempurna baginya, tiada haibah dan khusyuk. Karena kadada ruhnya sumbahyang itu dan kada sempurna sumbahyang itu apabila kadada haibah dan khusyuk. Apabila kadada haibah dan khusyuk. Haibah itu rasa membesarkan. Ya kan? Apa? Napa tuh? Seluruh apa di dalam kitab apa? Nasaihul apa, kitab bulan puasa apa? Nasaihul Ibad. Nasaihul Ibad lah. Dalam kitab Nasaihul Ibad itu seluruh perintah Tuhan, seluruh perintah Tuhan itu kembalinya kan dua aja. Pertama, at-ta'zimu lillah wa syafaqatu li khalqih. Dua aja, suruhan Tuhan dalam agama ini tujuannya dua. Pertama, maulah kita ini membesarkan lawan Tuhan, lawan hukum-hukum Tuhan. Ya kan? Nang kedua, kasih sayang dan peduli lawan makhluk Tuhan, itu aja intinya. Ya kan? Jadi ujar datu nih, bila sumbahyang tuh, ya kah, kadada haibah, kada membesarkan, maka sumbahyang tuh kada beruh dan kada sempurna. Ya. Mudahan deh, mudahan kita kawa jua, mudahan, mudahan. Tapi Tuhan baikan lagi, Guru. Ya kah, jar Tuhan bila berjamaah, bila berjamaah, bila berjamaah, ya kah, anu katuku tarima aja. Ya kah, munnya mandang hadis tu, Guru ai, ya kah. Innallaha, anu, la yaqbalullahu salata abdin illa ma aqalla minhu, ya lah. Allah Ta'ala itu kada menerima pahala sumbahyang seorang hamba itu inggan mana inya ingat, inggan situ pang nang baharaga. Ya kah? Sabungkalang, dua biji ja nang bagus, dua biji ja nang baharaga. Ya kah? Ya, sumbahyang sorangan. Tapi apabila berjamaah, sabungkalangan, ujar guru napa semalam? Apa, kuminting? Kuminting buruk-buruknya umpat jua payu ya kah bila berjamaahnya kah? Jamaahnya kah? Untung ini kelebihan, kelebihan urang nang parak masjid nih. Untung banar, untung, untung banar ya kah? Untung nikmat gunul banar itu ya kah? Gunul banar nikmat itu. Patut disyukuri ya kah? Patut dianggap ini luar biasa nah. Ini luar biasa. Ya, nikmat tuh kaya mana? Bila kita telah dapat nikmat agama, dapat nikmat akhirat, kada kita syukuri, kada mensyukurinya tuh gitu, biasa ai. Lah, itu kena bisa hilang. Urang bila kawa manggawi nikmat akhirat itu dirasakan syukur, alhamdulillah, mau untungnya aku, untungnya aku, untungnya aku. Rasakan itu, rasakan. Apabila kada dirasakan, kena kada disyukuri, kena hilang, kena rugi, hilang, hilang kena itu, hilang kena, hilang kena. Syahdan, wajib menyertakan niat dengan takbiratul ihram. Nah, ini pulang kita bahas. Jadilah urang handak sumbahyang wajib mengucap Allahu Akbar dulu. Ada tuh, ini penjelasannya detail lah, detail. Nah, syahdan ya sidin wajib menyertakan niat dengan takbiratul ihram. Maka bagi menyertakan dia dengan takbir itu ampat kaul. Urang sumbahyang itu, urang sumbahyang adalah waktu mengucap Allahu Akbar di dalam situ tabuat nih niat. Nah, membuat niatnya itu ada ampat caranya, jar datu. Ada ampat caranya. Bermula kaul yang pertama, ini kaul yang pertama lah, bahwasanya wajib menyertakan niat itu dengan sekalian takbir. Kaul yang pertama memadahakan maandak nang sah jaku sumbahyangnya tuh, itu sekaliannya, sekalian takbir. Jadi diimbai mulai Allah, kada boleh kosong sampai ro akbar. Nah, kada boleh kosong sekaliannya. Ya kah? Berataan, ya kah? Daripada awalnya berkekalan hingga kepada akhirnya. Maka itu tuh dibuat dalam situ berataan. Ya kah? Semalam sudah lah nih lah. Apa namanya, muqaranah? Nah. Muqaranah? Apa nang berataan apa semalam, Guru? Ini jakanya sekolahan mah kada berdiri ini. Muqaranah apa semalam ini? Hakikiyah. Hakikiyah ya. Ini muqaranah, muqaranah hakikiyah. Nang berataan. Ya lah, muqaranah hakikiyah. Siap-siap nih kami ya kan, buka catatannya kan. Seperti bahwa lalu buka aja catatan. Seperti bahwa dihadirkannya di dalam hatinya, ya kah, akan zat sumbahyang. Jadi waktu inya mengucap Allah itu, Guru ai, di utaknya nih, Guru ai, ya kah, Allah, sahajaku sumbahyang tu mulai berdiri, Fatihah, ruku, sujud, i'tidal tu terbayang berataan. Dat sumbahyang tu ada berataan. Itu. Dan akan barang yang wajib menghadirkan dia atas tafsil yang telah terdahulu sebutannya, ya kah? Hanyar ta'arud ta'yinnya. Jadi waktu nyambat sahajaku sumbahyang, sumbahyang tu hadir, tagambar di utaknya barataan gawian sumbahyang tu tagambar. Ya kah? Mulai takbir, niatnya kada usah semalam dikosot lah, kada usah. Mulai takbir, Fatihah, ruku, i'tidal, sujud, dan takbirat sujud, anu, tasyahud sampai salam. Di utaknya ti waktu nyambat sumbahyang tu tagambar itu barataan. Nah, hanyar kena disambung, seperti keadaannya sumbahyang itu fardu duhur umpamanya, seperti keadaan imam atau makmum pada sumbahyang Jumat dan qasar pada sumbahyang qasar. Kemudian apabila maklumlah yang tersebut itu di dalam hatinya, maka dikosotnya memperbuat yang maklum itu, dijadikannya qasad itu beserta bagi permulaan takbir, yaitu alif Allah, berkekalan hingga akhir takbir, yaitu ro akbar. Nah, itu tuh. Ini muqaranahnya muqaranah hakikiyah namanya, ya. Ya. Nah, ini nih, ini kelasnya kelas berat ini. Kelas berat ini, ya. Jadi waktu takbir tuh berat, kada boleh kosong, Pak. Mulai A sampai bar ini kada boleh kosong. Ya kah? Kada boleh kosong. Muqaranahnya kayak gitu. Dan kaul yang kedua, nah, nang kedua pulang, nang kedua, bahwasanya wajib mendahulukan yang demikian itu atas permulaan takbir sedikit. Kaul nang kadua ni, Guru ai, qubailat takbir. Jadi surutnya ngitu, ingatnya, apa, imbiasnya itu handak banar takbir tuh. Tadahulu sedikit, ora popo. Ora popo. Ya kah? Ora popo. Ini hanya 2 tahun, ora popo pang sudah bisa, ya kah? Ora popo sudah bisa, ora popo. Sedikit lah dulu, dikit. Nah, jadi jar guru dulu, Guru ai, waktu belajaran, jar guru nih, jar sidin. Nah, ngini nah pakai bagi urang-urang nang was-was tuh. Kada apa-apa ai. Tadulu dikit, ya kah? Kada apa-apa ai. Ini kaul nang kedua itu madahakan. Nah, kada nang harus tapi Allah, Allah aku, ya kah, kada usah itu. Tadahulu sahajaku, tadahulu kada apa-apa, ini bagi was-was nih, baik. Tahu ini, ya kah? Kada apa-apa. Kada apa-apa. Kaul yang ketiga, kaul yang ketiga, bahwasanya memadai menyertakan dia dengan permulaan takbir. Kaul yang ketiga tuh kayak ini, ya kah? Di sini, asal di sini cukup dah. Allah, habis dah. Asa taruh ta'yinnya, kada apa-apa ai. Kaul nang ketiga. Kaul yang keempat, bahwasanya wajib mentauzi'kan niat. Arti mentauzi'kan niat itu artinya mensuku-sukukan bagi segala suku-suku takbir, seperti bahwa dikosotnya memperbuat sumbahyang ketika menyebut Allah, dan yang tinggal daripada yang dihadirkan tatkala menyebut lafaz akbar, ya kah? Menyebut lafaz Allahu Akbarnya, akbarnya, ya kah? Jadi Allahnya itu aku sumbahyang, barnya fardu juhur. Dibaginya, ditauzi'nya, ditauzi'nya kayak itu, ya kah? Inilah ampat kaul bagi muqaranah niat dengan takbir. Nah, itu ampat caranya. Jadi cara yang pertama, mulai A sampai bar kada boleh kosong, ya lah, cara nang pertama. Cara nang kedua, sebelum kada apa-apa ai dikit. Apa? Cara nang ketiga di Allahnya kada apa-apa. Cara nang keempat dibagi, Allahnya aku sumbahyang, akbarnya fardu juhur. Gitu. Kita pang kurang memakai nang mana, asal terbuat dalam situ wala. Asal terbuat dalam situ, asal terbuat dalam situ. Cukup aja sudah kita, ya kan, cukup aja kita. Ya kan? Maka kaul yang pertama, ini kaul yang pertama lah, nang kada boleh kosong tadi. Inilah yang diiktimadkan oleh Imam Nawawi di dalam Minhaj. Ujar Imam Nawawi, nang ini nang muktamad, nang pertama nih, ya kan? Ujar Imam Nawawi, ya kan? Sekelas Imam Nawawi, ya kan? Imam Nawawi itu keramat sidin nyala, tangan sidin guru mengarang Minhaj itu benyala. Imam Nawawi itu waktu mengarang kitab Minhaj ya kah, mati lampu nih. Ya kah, tangan sidin ini benyala. Narusakan menulis gitu, tangan benyala. Aha, wajar aja pang lah, wajar aja kayak itu tuh. Yang pertama kelas berat tuh wajar aja. Ya kah? Tapi guru ada guru, ulun dikisahakan dulu waktu pimpinan anu lagi guru Anwar. Nah, guru, jadi guru Anwar dulu sidin pernah baca manakib guru Sekumpul guru. Jadi jar guru Anwar, tapi lah jar sidin, ini aku kadada kitabnya sidin, tapi ini dari muntung ke muntung aja. Kata guru ini, ini dari muntung ke muntung. Ulun bila nang dangar nang pina antik-antik tuh ulun udah kaget talinga tuh mundanya memperhatiakan. Tapi di sini ini kadada sini manakib-manakib, tapi aku dangar dari muntung ke muntung aja. Jadi pernah jar sidin arwah datu nih sidin misalkan, ya kah, datu, ya kah, waktu anu belajaran lawan guru sidin, mat, ya kan lampunya kada lampu kayak ini pang lah, lampu apa, lampu apa namanya tuh, lampu apa, tempok kayak kalau mana kan mati jar ya kah. Jadi jar datu tuh kayak ini nah, mana gaya guru tuh tadi. Tarusakan guru aja. Benyala tangan. Apa? Tarusakan guru aja. Jadi jawab wallahu a'lam kan situ aja sih. Jar nang guru wallahu a'lam. Karamat murid sudah. Wallahu a'lam aja sudah. Ya, wallahu a'lam ya kayak itu ya kan. Ingat dalam kisah guru. Tapi jadi tadi kadada masih di mana dari muntung ke muntung aja jadi gurunya. Kalau Imam Nawawi itu lah yang kayak tadi lah. Kelas Imam Nawawi. Ya kah? Dan mengikuti akannya Syekh Ibnu Hajar. Nah, Ibnu Hajar umpat jua pang. Umpat jua, tapi Ibnu Hajar ini ya kah sama kurang lebih aja jua. Ya kah? Kurang lebih jua orangnya ya kah? Kurang lebih jua. Dan Syekh Ramli dan yang lain dan yang lainnya di dalam Tuhfah dan Nihayah dan yang lainnya. Kalau di dalam nang lain-lainnya, nang muktamadnya tuh nang pertama berarti tuh mulai A sampai bar kada boleh kosong. Ya kah? Tetapi mamadailah Imam Nawawi, ujar Imam Nawawi kada papa ai. Nah, itu mamadailah tuh kada papa ai jar sidin. Di dalam Majmu' akan yang telah dipilih akan dia oleh Imam Haramain dan Imam Ghazali. Nah, jar Imam Nawawi ya kah? Jar Imam Nawawi dalam kitab Majmu', nah jar sidin kada papa ai. Dan ini jar sidin Imam Haramain kaitu jua madahakan kada papa ai. Dan Imam Ghazali dintu jua kada papa ai jua. Ya kah? Bahwasanya mamadai pada niat itu muqaranah urfiyah pada orang yang awam, kada papa. Napa muqaranah urfiyah? Yaitu dengan sekira-kira dibilangkan ia pada uruf bahwasanya ia menghadirkan bagi sumbahyang. Asal ingat inya handak sumbahyang aja, cukup aja sudah di dalam sini aja. Asal ada aja dalam sini cukup aja sudah. Cukup aja. Maka mengiktimadkan akan ikhtiar imam itu Subki, ya kah? Dan nang memuktamadkan akan kaul mukhtarnya Imam Nawawi oleh Imam As-Subki. Itu tuh jakanya bahasa aslinya, ya kah? Dan maka mengiktimadkan akan ikhtiar imam itu Subki. Itu tulisannya. Pahamannya, maka mengiktimadkan akan kaul mukhtarnya Imam Nawawi yang ada di dalam kitab Majmu' oleh Imam As-Subki. Jadi jar Imam Subki, anu jar sidin asal terbuat ja ngitu nang muktamadnya. Itu nang muktamadnya jar Imam Subki, ya kah? Ya itulah yang sawab ngitu jar sidin nang bujurnya. Barang siapa tiada mengata dengan dia, jatuhlah ia pada waswas yang dicela. Bila nang lain kelas berat, handak meumpati nang beimbai a ni lawan aku, beimbai hur lawan bar, ya kah? Itu jar Imam Subki, nyata kena waswas. Iya nang mah. Allah, handak aku beimbai. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allah, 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 Allah. Orang gawil, ya kah? Lain kelas pian ternyata, ya kah? Lain kelas pian ternyata, lain kelas. Tapi kada salah itu, itu kada salah, itu kelas berat. Kita aja tuh nang lain kelas handak masuk, handak ujian gitu, seorang hanya kelas 2 SD mengambil soal kelas 2 aliyah, ya kan? Kada soalnya apa nang salah. Kita nang salah, ya kan? Kita nang salah. Jangan disalahkan anu stasiun TV-nya, antena kita tu nang dilihati, ya kah, ke mana arahnya bila pacangan tacabur ke banyu, berarti pun kita, ya kah. Napa aja pina begeringgiman banar Indosiar nih. Nang disalahkan penyiar, padahal antena sorang nang tasuruk ke perumahan, ya kah. Nah, itu tuh jangan salahkan orang, kita nang salah gitu. Tapi jangan, tadi jangan digawil, janganlah, jangan digawil. Jangan digawil. Jangan digawil, jangan digawil. Dan kata Ibnu Rif'ah, ya itulah yang hak. Oh, jadi ini justru nang bujur. Ya kah? Nang asal terbuat dalam situ aja dah. Ya kah? Dan kata Adra'i, Imam Adra'i nih, ya itulah yang sahih, ya kah? Dan kata Imam Haramain, yang ampunnya ikhtiar, yang ampunnya ikhtiar, koma, kaul yang pertama itu, itu kaul. Kaul yang pertama itu jauh tasawurnya atau mustahil iya. Nah, ujar Imam Haramain, mapa nitu? Ya kah? Nang mulai A ini sampai bar ini kada boleh kosong, dan di utaknya ngini, ya kah, terbayang waktu menyambat aku sumbahyang itu, ya kah, mulai takbir sampai salam. Nah, itu kada mustahil jar Imam Haramain. Mustahil itu jar Imam Haramain. Nah, jar Imam Haramain, ya kah. Mustahil di sini. Mustahil nanti bacanya. Mustahil di sini kawa kayak itu, ya kah, mustahil. Ngalih sidin tasawurnya, ngalih. Ya, tapi kita kada menyalahkan, Guru ai. Inya sidin ini mungkin pronya lawan kita, ya kah. Pronya urang kada mungkin jadi ikam kada mungkin, urang lain bisa ai mungkin, bukan Imam Nawawi nang lain mungkin ai, kita nang kada mungkin. Dan bersalah-salahan mereka itu pada mentaswirkan muqaranah urfiyah. Kan muqaranah urfiyah tadi nah, nang iyanya tuh kada usah muqaranah hakikiyah, muqaranah urfiyah nang iyanya. Nah, kaya apa muqaranah urfiyahnya tuh? Nah, sini pulang muqaranah urfiyah itu beda-beda pulang ulama mamadahakan. Kata Syekh Syihabuddin Al-Barlusi, Syekh Syihabuddin Al-Barlusi, ya kan, ini pian tulis, wa huwa Ahmad Al-Barlusi Al-Misri Asy-Syafi'i Al-Mulaqab bi Umairah. Jadi Imam Ahmad Syihabuddin Al-Barlusi itu nama sidin Imam Ahmad Al-Barlusi, ya kan. Nah, sidin ini digalari orang Al-Umairah. Kalau kita belajar syarah Minhaj itu, hasiahnya itu hasiah Umairah. Qalyubi dan Umairah, ya, hasiahnya. Ampat jilid lah ini ya. Ampat jilid. Nang dikahandaki itu lagi, Guru, nah, handak banar tuh hati itu bisi kitab Majmu, ya kan. Handak banar, Guru, kitab Majmu. Sini kah anunya, panjangnya kitabnya. Kitab Majmu juta berapa kah aja. Bila kah urang jauh tertukar. Dah kan, Katsratul kutub turisul ghina. Urang banyak bisi kitab tuh mawarasi sugih. Nah, itu dasar-dasar menyebabakan sugih. Kada munaknya tai sugih, kawan nukar sugih, kada itu ada namanya. Dasar-dasar menyebabakan sugih. Dasar menyebabakan sugih. Tinggal situ lah. Kecil kada. Wallahu a'lam bissawab. Anu kita sebiji kitab ni ja lah. Anu Kai Kabam sidin besaruan. Besaruan. Nah, malam ini sidin besaruan acara wadah sidin mahaul kuitan sidin sekaligus mahaul kuitan sidin pentausiahnya guru tungkal. Nah, jadi malam ini acaranya. Jadi nang kada hauran silahkan handak saruan ke ulu di masjid Stokpel, di belakang Stokpel. على ما نوى به شيخنا. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين.